Ado carito ciek tu. Ha, tantang apo, I? Ko ibarat waktu SMP. SMP di ma tu, Bang? SMP 21, Bro. SMP 21, ya. Dakek dari rumah. Bajalan kaki tibo juo. Boy, ini nah. Ya. Jadi, carito tu dulu, katiko kelas duo. Kelas duo, ya? Sekitar tahun 2008 atau 2009. Weh, 2 tahun ni, mah? Ya, sekitar. Oh, sekitar. Oh. Maknailah kato sekitar tu, Ustaz. Oh, iyo, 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 iyo. Kiro-kiro mah, ya? Kiro-kiro. Ah, iyo, iyo. Kalau kiro-kiro berarti barang ko alun tapek nah lah, doh. Iyo. Malisiang-lisiang saketek, ibo tu mah. Ayo, taruih lai. Ah, jadi gitu carito. Pagi-pagi lah babaris. Tu masuak ka lokal nah. Iyo. Masuak ka lokal, lah masuak guru, alah baraja. Tu asik yo baraja. Ah, iyo. Baraja ko kalau buliah tu tanyo angku ciek, ah. Mata pelajaran waktu itu tu apo, eh? Pas dimasuak baraja partamo tu. Ko itu angku tanyo angku, ah. Iyo ndak ingek lah, sudah. Ndak ingek lah, iyo lah. Tapi lah, iyo gitu. Pangana tu ndak sampai. Iyo, iyo, ndak sakali tabik pangana ko dah, ya. Iyo. Nah, jadi. Ah, tadi lah, kayo itu malah. Ah, jadi caritonyo bitu, ah. Alah, asik-asik sadang manulis aku, ah. Mari kapalo sakolah. Anaknyo harian ko apo, ih? Itu kalau dicarito kini, dek tu yang nanti mambahas di YouTube kini, mah. Manderetek kaki dari kateh tu lah, suai. Iyo, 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 iyo. SMP 21 tu naiak janjang, mah. Bahkan tu urang SMP 21 tu anam tingkek, padahal satingkek, tanah itu nambah tingkek-tingkek. Oh, betul. Ah, kan jaleh lo tu, iyo. Iyo. Kok batanyo lo urang di lua beko ka angku, ah, baa kok batingkek-tingkek, tanah ndak batingkek-tingkek, nan lokalnyo ndak batingkek. Nan bangunan ndak ado batingkek samo sakali lah. Iyo, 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 iyo. Kok tanahnyo batato lah anam tingkek, tayo taindak tu ado, ado putih tu. Ah, manyabuik tingkek tu, iyo, bialah di selling tu saketek cito aja, iyo. Untuk lebih lanjutnyo, samo jo arsitektur Korea mah, ai. Angku mancari arsitektur Korea, Korea tu manuruik sacaro alam tu mah. Iyo. Ndak lo nyo harus nyo data nyo doh, oh, batingkek mereko. Di data lo nyo harus data, ndak. Itulah kelebihan urang Korea ko. Ah, jadi, ah, jadi lanjut lagi carito. Ah, jadi balik tu, eh. Sampai ma carito awak tadi? Sampai tanah batingkek, nah. Ah, sampai tanah batingkek. Sampai tanah batingkek. Ah, jadi? Jadi, lah asik sadang manulis awak di lokal kan. Iyo, iyo, iyo. Mari kapalo sakolah tu. Baca tu langsuang sama dipanggil. Saktifa Nugraha dimohon manuruik Bapak ka kantor kapalo sakolah nan kato kapalo sakolah ko. Iyo, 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 iyo. Pikiran lah bacabang tu, ah. Aluh kelas salah den ko. Ah, salah awak. Maambiak ulah awak ndak doh rasuah. Alah tauki-uki dek mangana ko mah, ya. Ya. Apo lah ulah. Ah, namo kapalo sakolah mamandi tu lah, Ustaz. Bu, mesti bu apak manelepon, mamandi bu, cak awak kan. Naiak lah kateh tu. Dengan kaki manggaretek saketek. Ah, ya. Ah, dek raso takuik, mantan tu. Ado kesalahan yang ndak ado awak sadari. Iyo, iyo, iyo. Ya. Tapi awak ndak tahu doh nak. Ya. Urang ko nyo paratian awak ko, ah. Ya. Ah, si anu tu salah ko dibanggi je. Ah, jadi singkek carito. "Assalamualaikum, Pak. Ai, mamandi awak, Pak," gitu. Dari sekolah nak. Ya. Iyo, cek. Ah, siapa tu? Ah, mana tu, Pak, cak awak kan? Iyo, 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 iyo. Nyo tanyo lah. Ah, jadi, tu nyo tanyo, eh. Ah, ati tanyo, eh. Iyo, karajo di PLN apa sati je. Iyo. Di karyawan indak doh, Pak, tapi iyo karajo di perusahaan PLN tu je. Karajo biaso no. Ah, iyo. Bitu aja. Terus sakolah tu sadang paralu instalasi listrik baru aja. Iyo, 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 iyo. Ni bisa apa sati ndak ado ajuan. Oh, jadi itu masalah tu dalam hati. Ya. Baru tarang masalah, ya. Baru tarang masalah. Ah, tu lega dingin perasaan tadi tu. Betul lah. Ah, betul. Ah, jadi, iyolah, Pak. Ah, minta lah, Pak, nombor HP lah. Ya. Ah, tu dia nombor HP tu. Ini nombor HP lamo lah, Bang. Jadi, iyo, nombor tu ndak aktif lah, dah. Nah, apak kapalo tu lah maningga kini, Bang. 2018 tahun. Samaso tu sia buah kapalo sekolah tu? Pak Muhammad Asbi tu. Iyo, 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 iyo. Muhammad Asbi tu. Tahun 2007 sampai 2010 SMP tu. Masih aktif siapo tu, eh? Apak Muramis, alun lai? Pak Muramis ndak ado lai. Ndak ado lai, ya. Oh, gitu. Nah, ado nyo Pak Dasril.